mazala inkosi yethu Yesu Kristu yeza sicela ibandla lihlale phansi. I-scripture reading sethu sisifumana kwincwadi ye-Proverbs chapter 10 verse 22. It reads as follows: "The blessing of the Lord makes one rich, and he adds no sorrow with it." Inkosi yoxolo mayisikelele ufundwa kwezwi layo ngokudele unaphakade. Amen. Le ndawo sifikelela kuyo namhlanje yinto esihlala siyenza sabatha nasabatha. Umdala umsengana unendawana manuyithetha esithi mhlawumbi xa sifunda kule sabatha isifundo sezishumi neminikelo sisifundela isabatha ezayo. Kuba iBhayibhile inendawana yethi uzawunika oko ubugqibe ngakho endlini. In fact ingathi bhudinceba iBhayibhile ikhalimela i-impulsive giving, lanto yokothuka ubone benikela bonke nawe phakame uye ngaphambili. Iyayikhalimela loo nto iBhayibhile. Uthi ke xa efunda mhlawumbe senzela isabatha ezayo. Kuba sifunda kakuhle uGenesis chapter 14 verse 20, le ndawo kaMelchizedek kunye noAbraham, kukho nje izinto ezintathu endifuna sizijonge phaya. Eyokuqala yile ndawo ithi a blessing from God comes before faithfulness. Ayivanga bhuncama ndiphinde. Intsikelelo esuka kuThixo ikhokhela phambili kune-faithfulness yakho. Inkqubo ye-Pentecostal churches ethi nikela kanga uThixo aza kukunika kanga. Eyethu singamasabatha inkqubo ithi kulesele kunike yona, you've already been blessed, now give something to God. Ezi zinto uAbraham azinika uMelchizedek ayisizinto ebeqale wanikela izazizuze, besele zingakuye. Now God wanted i-10th yezinto ezingakubani. So when God asking offering, He's asking what He has already blessed you with. Kushiyeke kuwe uba uthembeke, yena sele kusikelele. Ikhomekeke kuwe.